Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban hukum sidroe peurumoh nyang melayani suami karena berharap harta? Mau kita boh Jawa ilée. Jauh tu. Habis. Arti jih meunoe biya. Nah, arti jih lheueh dimasak keu geutanyoe wajéb beutabi péng keu jih. Meunyo hana tabi, tanyoe, meunyo hana tabi, tanyoe, meunyo hana tabi di, meunyo hana tajok, supaya hai tajok, tajok ju. Meunyo hana tabi karu. Tabi nyan na biya ngon bèk dawa lam rumoh tangga. Tapi jih ka sabe-sabe meunan, ilakée engkau. Kiban nyan biya. Kan saboh ureueng inong, tamah laén saboh treuk ngon geuakai. Nyoe meunyo na ureueng inong lagèe nyoe, nyoe lakoe na peue that beutheun. Ha, tamah ju keudeh. Ha, nyoe ubah biasa ngon tamah, ngon tamah peurumoh. Hai na peurumoh kan, tagun sampai engkoh tagun 50 ribèe. Meunyo kuah pliek hai bacut 75. Ha, ilakée engkoh bak lakoe. Man ék jeuet peurumoh lagèe meunan? Jeuet. Karena ureueng inong hana hak tagun bu lakoe. Dalam Islam, ureueng agam han jeuet yue tagun bu bak peurumoh. Lé ureueng agam seubeutôi jih gobnyan nyang khadam peurumoh. Bak masalah rumoh tangga, ureueng agam khadam peurumoh. Bak masalah peuseunang lakoe, nyan barô inong khadam peurumoh. Bukon ureueng inong khadam lakoe. Dalam kitab geupeugah, meunyoe aneuk inong nyan aneuk ureueng na, na pembantu di rumoh. Tanyoe lakoe wajéb seudia pembantu keu peurumoh tanyoe nyang na pembantu di rumoh. Iji watèe udép sajan mai, ureueng peumosok na, ureueng rhah bajèe na, ureueng tagun bu na. Lakoe nyan barô jeuet, barô geukheun seukupu, beu ék dipeuna pembantu keu peurumoh. Keu gata gatu kah? Ha, dalam Islam. Tapi tanyoe ka tameujeuet-jeuet ka bacut-bacut taho. Ha, hana lah. Droeneuh ureueng inong, meunyoe neujak u rumoh sakét, neubayeue keu droeneuh. Sakét ni droeneuh, neujak meuubat. Nyan lakoe hana wajéb bayeue. I lakoe nyang iteurimong sehat. Meunyoe ka sakét, puwoe u rumoh nyang ubat lé. Ya Allah, ya Rabbi, kiban hukum. Ya, berarti droe udah na yak beuet. Droeneuh melahirkan aneuk, neupeulahé nyan aneuk lakoe. Untuk operasi melahirkan aneuk, nyan neubayeue keu droeneuh. Lheueh neupeulahé, neujok keu lakoe. Man hawai mé, hawai mé, mé. Man ie susu, sobi, ibi lé yah. Man pat icok, icok bak droeneuh. Kiban cara geucok, geuprah. Nyan droeneuh bak neubi. Idang jeuet neucok ongkoh, sigoe bi susu, 15 ribèe. Meunyo aneuk miet mirah, ha? Siuroe ka 100 goe bi susu kan? Kok jai kai droeneuh? Tapi nyan hana tameulakée, hana talakée-lakée. Nah, nyoe lakoe tukang teumanyong. Watèe kurungieng peunanyaan, peunanyaan ureueng agam. Kiban tacok sikap abiya peurumoh tanyoe, ilakée upah watèe ikhadam geutanyoe. Itagun bu, itagun kuah, ilakée gaji. Nyan dit bang ilakée, neujok ju keudeh meunan na péng. Daripada geulakée ata-ata jameun tu mah. Idroe neucupo seubeutôi jih kop jai ka pahala meunyo geuakai nyoe. Bèk nak kheun sapeue keu lakoe, droe tiep uroe na neumeuseudeukah. Neumeuseudeukah teunaga, neumeuseudeukah hareuta, neumeujeuet-jeuet ngon lakoe. Jai that geubri pahala keu droe lé Allah, kareuna idroe hana neucok ata nyang hak lakoe memang hana neulakée lé. Lakoe wajéb ibi breueh keu peurumoh meunurot peurumoh. Meunyo lakoe gasien, nyan geubi siteungoh aré. Meunyo lakoe seudang, geubi siaré. Meunyo lakoe kaya, geujok dua aré. Man dua aré breueh siuroe, ka habéh neupajoh kan? Neucéléng-céléng droeneuh. Oh, watèe ka peunoh umpang neupeubloe lé. Kop jai péng neuh. Tapi hana neulakée, neuniet ngon beujeuet keu seudeukah. Droeneuh ka neubantu suami.